Is we géad fáilte steach gur míle mágaí fao híocht ag seo ceann gona chéad mhóra chuidí peblií go aireachtas na saona agus is aontacha rud go bhfuil muid an seo. Feicearm gur aontacha rud a léide go ócáid a rachtáil an ar lá ceanna leis na gradam chumarsáide gus bhhailm buchas a ghlacha le fuireann huiris.caí agus le fuireann teantaigh ó Gaeilge marall seo a rachtáil agus cóghardachas íana lobcha má agus iad i ceúra 10 mbliana ar a bhód agus múnla ó nó go níidir seireacht chlóte Gaeilge cruthaíach 10 mbliana ó mar sin cóghardachas le huiris.caí. Agus mar a deis me, is des an rud a bhain seo inis. Marall tróna mar a hálíonn na gúnaí, bailó an dramatá gobers na mán na idir seorígus, Spanisteorígus, chola bhíle amach máthrain le chéile, agus baimmuid i cheappa gurintcha drammuid. Agus iad siúd a bhíons binnebach, cantalach, siniciúl, an chudéile gon bblion brenn sé ar Gaeilge agus ar an ábirta sé dhéana agus béidir gnear siad le nach muid sáir riilich. Agus ní an locht sin dhéana uair stimléan. Ach marall nach mianán ach an téanúir stimléan go míon muid ilug bailí le chéile. Ní an dochar ré go meach scrúdú cuinsiasa an rih an mhórcheúra sin. Agus béidir go bed an scrúdú cuinsiasa. Marall bhí me breanú ar an teitl atá ar an díosbaireacht a caint eadrainn hain. Nus nair tú gún teitl sin chumsa, níor an córa ceiste an. Agus cha me cúpla lámar sin a cuimhrú ar an mirí a bhí leis. Marall áiríonn an córa ceiste sin an bhrí go leor. Marall támuid a caint eadrainn hain, ar cóirle atá an, ar chóis go meach muide mar dramatá pléis na mán a caint eadrainn hain mar atá sa siomra seo ó beld rud má le diana. Marall cé go muid a ceistú cholagan eile go méidir na gur deil mór an ceistú a dhéanaan muid ar an hain. Nó ar chóir go meach muid a caint eadrainn hain mar phobal Gaeilge agus Gaeltachta. Seachas lethú le gúnaí bheith aine ar chola phobal eiles muid i gar a cholagan eile hosó. Ar cheart go meach muid a breanú go féirineach ar na riachtainna sí atá againn hain seachas a bheith cléanaichan te gúnaí dro an phobal béarla. Nó ar lochta ar a caint eadrainn hain a bhíonn muid duine marcha. Agus muid a cheappa agus muid a cúnaí an síl réasúnta beg agus gan áir dain ar tionchar an tíl mhóir. Nó go dibhann scatí ar na rudí tá cuiréist ar bobbal hain. Is mé brí tá an. Agus is sinna bhéis muid beidir a smaoinú agus muid a cuoinú na 10 mbliana seo rún. Agus citá rún sna mán. Marall déitírá go muid ar thars. Bé déitírá go muid a gúnaí ar tharseach mhór áirithe. Ach cinnte dearfa tar a dtí garú ag an trá seo. Agus céasár ach an panéal brá mar sin thugus muid a gúnaí armh ar a banéal brá cainteoirí atá i hananta. Seantóid taig ó Gaeilge Duine go na hiiriseoirí chlóite is ár sa tír, mar a bé an duine sára tá scríb an Gaeilge. Buna huiris.caí agus duine ar chóirthúin anmheith a bhein, mar seachas é an rudeile ní bhíonn sean taig fatach. Tá sé go bhisneach aige rudaí a rá nach néar an daine eile. Tá sé go bhisneach aige séasa ar chosa ar ghaoine. Cosa atá sách déile ceoilte mar dermuid go na mara scate. Agus déireach cóileachí romhainn go bhfuil an róghóchas an na feicach an mórla sin éadóchas. Ní bhíonn sean taig róghóchasach i riamh. Ón éil atá a trá an ghart na hiiriseoireachta ó thugann teorann le blianta fada agus atá ón ar cheann go na daine is ceann ródaí agus is cúis leis an dulchan cín atá dianta ó thuaile blianta fada. Nuair náran na takeachtaí Jacobson na bhíine ó Iascain teorann. Tá muid a gúnaí an a chuir drobunreachta, nó dróreachtaíochta, nó údar a cinint gur cheart go chuine cinint cúna óthirthain. Cho ónamach le buinte chóileachia, bhna siad nuacht fé céir, bhna siad lá,
tá radio fáilte acu banis. Áit bhfuil aine wahamid marall go rin sin an radio na Gaeltachta fíorchaoin fáilte ar a haimmuid go bhfuil feriste mar sin is íontach a bheith Tá níomh ní chornain lein atá ina grúp ceannaí Gaeilge in RTE agus ise I dine cin I gur an Gaeilge a chun cíine in RTE in glárchaoin stáisiún agus bheala eile chumá agus duine na dearmad scatí go rá níomh agus síl eileice solar sin na grúp ceannaí agus ina léirthúir strathe chuide gona sránaí telefíse is mú orm agus clú in RTE. Agus linn chumá tá párico cíara. Níhfuir me mór an tróid faoin gaoir chóir chum an díosgrafte istúra ó thuiris pancaí. Ach dúrú rud bháinlam as Canada cuamach fé. Is sé páric ó cíara onchail an tar seoire le thuiris pancaí páric ó cíara. So, Deirtarlumm chumá an na chóirleoir ag beirt airí réaltais mar gécinn chuoine chuir eile bheith na Commissioner Europach agus míaldíú hécinn a rinne coptarú den níos sinné héin. Bhí se chumá a gceannas ar chuirsaí nuocht a Gaeilge in RTE agus anú bhí sé an bainisteachta TG Cad inis ó uair a bhhainithe a febreis agus scorbléin agus is íon chafélinn chumáile sin anú trena charlach chór agus Gaeilge. Mar sin cear breáin tílein, cadach samid, tá samid se bhéir ó bháile mud le chéile ar a máirte, se a fianú sa cheantaid. Ach, tá mbliana slánaí agaise. Tá, nair a hosa sé bhrisib mún le bháin, chusib fa se bré leis agran feidse, leis agran crua. Ní ras ag déana cechan eibreú teis na machib, híla go bhfuil se eibreú amach go machib. Feice min seo go bhfuil Camry agus tafid fuime agus chalahíle eileáinna tá an méide tá sibsíanna galgarú. Cén chi bhecinn tú garú as seo go chean mbliana eile, má bhíon muid in seo ríiste cumór a fiche blian go thuiris pancaí. Gur mágad ar dós garm agus déanam ma dhéal gan bheith rógágus a chur fáid. Is stocha sé an chúis go dhéanam mar seo a grú ná go le míad mbliana ar an bhód agus trá macnamh dúin héine agus dúirmar gur go mo chóir dúin daoine eile gofuil meascan ar bhailú le chéile chun cuasaí a phlé agus sin a féchant ráin ar an géad mbliana eile. Chúis eile is stocha ná gur trá anna chinúnach is sethe fé láir dus na man Gaeil am real gohfuil comisiún na man díoch tosna ar an ahranú is smógus is cimsí duach riamh ar na man Gaeilna so beag rudaí le plé I gascartá son agus an tríú chúis beidir gohfuil midan son ná dólam agus beidir Gnéad dóchtainlumm nó náontóid islum ach stóilm go bhfuil na man Gaeilna tro anna lochalach fé láthair. Tá an teanga I héin anna lochalach fé láthair, tá nína si go léir an ní mis se bháin atá rá tá na sanol rá agus tá na figúí ann má spéis le daine na figúí. Ach mar sin stóilm goil se táchtach go bléimís na cuasaí seo agus go bhéchaimís ar mar bhí a héin rá cén pobl a ceartún a bheith dír orthair sna mbliana machrón agus is tócha deirtar gcónaí gur sais go háin ar an bobbal na man bíoh siad an Gaeil nó in éon tang eile agus líonn sé le cíal mar sin go mecht na man Gaeil na lochalach mar tá tang I héin lochalach agus cad is féidir dhéanamh faoi sin bhrá lumsa bhórdúir mí a chlás fé sin tróna. Salas céir me leid, céir de fábalsa, agus tusa de fríomh agur chuir ar thuiris pancaí, cén pobl ar a bhfuil tusa freastal fé láthir? Well is tócha bhí marna an dós bhí mar anna le scéalach fin cén drám grám ar freastlar de phobal na Gaeilna agus de phobal na Gaeltachta tá tuairisc tócha goil se níos éascé sin dhéanamh nuair hantu bunthir an bhacail scríomh ar líne. Ach ní anna mar éon leis scéal faoi sin agus bhí cúpla cúisle sin bhíon ceistena táchtacha náisiúnta baine le cuasaí teanga héana an anis na man bhéirlas tíir seo agus stólam le mbliana nuas muna dhéanam mar éon rud eile go
gan dhéanamar scaga leanúnach ar chuidas na ceistena son ceistena náisiúnta iad go a cad ceapan daoine eile agus sin ceantas na chúisina. Is dócha go credim si péis giile go dastíon sais na man go dastíon tarman tangi de hais éigent a bheith ag daoine áit nachfuil ach an miontanga nó an tanga í héin aber níl seirbhís cháithangach tuairisc agus tá an tarman san tá sé táachta go le héad áit an tá sé réidir na Gaeilge do gáí agus tá sé táachta chuirnta ar deirman focail tarman beidir ná tainóg sé a dtíach tá difriocht an is dóilm beidir ghetto agus bín duine caint go maithir ghetto tangan agus tá difriocht idir sin agus tarman tanga go láigins gur féad le dó lán agus gomráú mar chuid do phobal a láir an tanga céan letse. So sin éon chuir chuig go bhí goin an dú sin na chúisina rihanlam nuair a bhí mar déanamh mac céan pobl gorámar chun freistal. Níomh ní chunain, táirtíí freistal ar phobal mór, tá is freistal ar an tíre. Tá dulga sí ar le agéise i le na Gaeilge, agus beidir níos mó ord orb sin le riint blianta nó mar a bhí ar fe tríomh se ribh sin dearmaid. Cá bhecinn sibse inis ról de agriocht héin an phríomhchraoltóir náisiúntas na mbliana se rún. Cho fad agus bhain se le pectú na meán Gaeilge re chéile. Tá sé dechar é ragart nuair thosníos sa rólsa ní bhí seachtain sa ról nuair fáil siach an túairsáil déan túil leis an commissioner tangan agus go raibh RTE sáún lí ó héamh an 8 creilcháin. Bad faoin leid telefíse ba bhí níor bheith ciad fé tíúir a chléig de ábhar Gaeilge creaalta in 2016 agus an chiad job a bhí gomsa nuair a thosníos sa ról ná teacht. So le plán nó chunééis sin chur na cheart agus táimid ar an dara plán inis agus inéidir creaalach 1,000 dúirich le de ábhar Gaeilge agus nílamid acha plé in san rudsa ar fad le na cainéalacha líneacha mar snéan rud athá i gceist leis an 8 creilcháin. So 1,000 dúirich le a creaalach ag deireadh na bliana agus braham go bhfuil annacha déanagan, braham go bhfuil fuileach fós le déanamh, ach bhendóchasach go dtuigeann RTE níos fearr níos an dúlgasach ortha agus tá na meán sí chéile gathú fel láthair athú a bhain tacha ortha agus tá sé sin leanna sé sin agus be sé sin na tarlú go leanúnach ach luigh seantaigh an abhhéanú cuimseach a hála déanamh agus bhain se súil go dúthir sé sin tuiscint níos fearr dus na héanagan margheallar cadthar bunagin na héanagan agus go dúireach sé sais pictiúr omláin donna rudaí a hágain a náid go bhfuil asnamh, a náid go bhfuil an rárá me déanamh an rud cíanna agus a gceart go méidir sé déanamh an rud cíanna agus fémar luigh seantaigh sé seach na chiaadúir go bhfuil sé seo déanana agus tá sé anna háchtach go meach na héine ábalta láirtegus go meach na héine ábalta an dearcha a thuairt de comisiúna meáin siad ollscoil bhí líotha plé leis bheith láthair. So tugann sé sin dóchastam ach is dócha an rud is smó go bhfuilim se sásta meallir fel láthair nó an áise smó go bhfuil sais forbert agus bora take ar chláirch ar ábhar Gaeilge de RTE nó in san ábhartha comisiúnathe gan de RTE1 don bhórchaid agus just dír an sampla thuirtíh nuair thosníosa an 2009 níor a bheith tíúir a chléig de ábhar comisiúnathe Gaeilge ag RTE. Agus há osciún 8 uair a chléig de ábhar nó Gaeilge comisiúnathe ag RTE ó hin agus níl an son nach ábharón ar náil nefh spráach. Taobh mud san há éanad lá aimse taobh stig de RTE
agus tefh mod son ha chlárcha eile. So, Bhain sé dóchasach, go bhfuil mi de meachta teo ceart, ach an áit is smós docha náfuil mi de déanamh stiff fel áir agus tá sé tácht a sé rá ná níl mi díre her ábhar dhéidirteach agus stólam. In éonrad a hamid de déanamh as Gaeilge, mar hamid dírethe go thomláin an rud línach, mar snéanra go gahamid de déanamh agus stólam go bhfuil sé sin asfannach agus stólam go méid I djiblóid agus stólam, hamid, bín arna dí gcónaí túirteach a sé de bríise scéalta na héan lá agus ní rain siad éon chéadúnt as na scéalta san mar nafil daoine fichant líne agus níl siad ann líne, so ha annachid obair le déanamh againn in san réimse sin. Níl méid tééis túirt fé dráíocht a Gaeilge fós fiálim bheith habtééis sin dhéanamh agus tá masúil go méid a dhéanamh an bblion se chuún. So annachid rudaí, so ham dóchasach agus an rudéile I ddíorhann agus há sé tácht a se rá chomá. Ní féidir le éon rud a dhéanamh wa hénig hiile, stolim go gahamid bheith go fortíocht le na chéile agus há sé anna háchtach. Hamid caint le tuairisc fel áthir meallar ábhar a chuir RTE.caí ó thuairisc agus go méimiist tuairt ahantas do thuairisc go meach na scríonóirí a fáil díalta as a ríist, so go meach an dara ordáin ann de stiff marsin. Is rud beagá sin ach is rud an bhra agus go meach daoine a gobar le chéile an rud a háige RTE is stochan agus mar go bhfuil se ann cho fada há sé fad bhanathe hána thordáin há siad láidir, há daoine tachuhan na hen lá agus go meach deis go daoine ábhar eile as Gaeilge na ghiscint ní díreach ábhar RTE. Se mar se fágra me gáirí, ní gáirí fút bhí me ach bhí me cuiinú nar me garach áile treid leit. Ach, nar bhí túrá tan na meán ára bhaint, mar ach bhfuil na ríide, mar fecrúpsa, tan radio mar bhíon radio díomh, tá sin siad a cruil ar maidin, scríochning siad a cruil ar dranúna, tan telefís, bheag nó bhór mar a bhí sé díomh, chuir ar riint rudí sos na meán hóisiilta, tá tuairisc le na gceartúirtó agus níd an famas leis an taige tá me. Híle tá siad sanna na áirithe, ach tá chuidéile go na áirithe, a talú rééisúnta máil híle an airnal na Gaeilge. Ach an rud ha ann, há tusa má há den éigenach a lera chlár agus ní hasú ha mecht agus é chur siúil bio ar an radio. Is podchréaltaí is ábhar dhéidirteach mar sin an rud céanna le ábhar telefíse. Gan dat is ábhar an rud ar fad. Ach, go bhfuil na héine á lera gníos ar ordáin eile agus go gahamíd a bheithan son chomá. Is an Gaeilge, mar sinna bhí gas níor mar chaint fin na meán chéile, bhí mar chaint fin na meán Gaeilge go sunrach. Ón mae gerach go sé rábhealach leitsa ar dús bóide an chuí bhecin tusa an tarú atá tacaí agus i tíocht agus leithíocht ar na meán ó thuag an teorainn agus I ríist. An chuí bhecin tú an díosbúireacht a Ferbert beidir I dtíobh ceist na meán Gaeilge ar fad. Marial, tá sé cluiste scatiam ó irisisiúirí atá a gabidó bhua brenne. Tá irisisiúirín deisgurt agus tá meáin deisgurt. I cear go bhácar chaúir da go bar fláta. Neos agam a bhéirne nuair a tháinig mé an sleachta chuirtú thugam chuirsíntas orm ní rós agam téhé géis. Bhí mu gcónaí ag glóir sanna céile Gaeilge bhfuil farse mar tá tríte deathar a céile tá an dealt sin sa phobal ó thuí, so tá an onanachas ítach leidir ag an pobl Gaelach. Ní léon cheiste a faoi cé héanú hí de phobal a binné? No, níl agus an rud a bhil meisiiste a pobl na Gaeilge na cóthascailte a bhí siad, cójazz, cóséftúil, cócrúthaíach, cójarafachas a bhí siad nuair a bhí fiche dúchláin ó sa chóramach, as bhí an teangaí mar cinneal an smentmas mé le an strín ar ahanrod. An éis an pobl sogam sa kneecap, tag an kneecap o'n pobl soganne, an drám jarag, sin an pobl sogam sa, Linda Irvine, sin an pobl sogam sa. Tá an túsgard ag ahrú ar bhealach beidir nach wahidir ó jas na fiú an sa túsgard hen, mar
And these cursing is our go to glorious for pobble of egg lords of the kill of Israel. Could they more be in pobble as a two-skirt lord for the kill for Rotherby? Can I touch him as Jack of Koyaks and Cash Nation no Niskulchin August there are Actase Gahru. August Lou to Hen, be to a Caragla for Podrigo Tierney and Lafayette. Van strategy tag Corlevel Farste Dungeriga. Corlevel Farste, mar a Curry Husk or Lords Nigeriga Gina Nohaji Lar, August Gertugi and Leprechaun languager. Akanish, Tashir Bogu drew strategy. Strategy Gilliga, Effica Gilliga, Toganshi Juntashi, the Togri Gilliga, Fimage Ham Parchak, Glorna Yell, Glorna Mona. Much Parchak and Lafayette, Kelly War Gaeilge and Hallan Carach. So Tasig Ahri and Bon Ahri tag chapters in crucial discourse in this lightning either in a pubble or have cursi Gaeilge na go party and cointish, party and alliance, and yeah, very toggle chasser son the Gaeilge. I was Tasig Brishu and Kenya and Jelshan of a da Hariha. Naraveger, the nation Tory Lords for the hand tucked here for shows, now Rui and tucked here, Gary Lords from Gaeilge Kirby, near the Tasha Nice. Ak Changi Tanak Changi Hanikse, Chonas Parchi and Cointish, August Naglassi, August Dini Shahas Brabak, Marianne the Sinn Féin, August and SDLP, Hogsher a Lig, Shasu or Son Ak Changi, or Tashanit Ak Tawak, go in Shirley. Rangana ag Linda Irvine or Taurus and Ehe Fiorig or Hossi, she had shake he had dinner, ag Frastal or Rangana and Shin. So, ta Shishin Yay Dis Cursa Currigal in Safobal in Tak Protestunach Gilshach. Ag Tashenik Tarluins the Rinch Blinty and Neilmaj ag Fakal and Torio Tarshin. Ruddy Cussel the kneecap. Currency Dini as Gak Kulra ag Lord Fingeriga. Is coming again Kulra Polichula Taku, Gaharij Dini Yoga, in Safobal Protestunach, and Tak go vacancy a Kumakasai. August Tashid. So, Shane go on Gis Cursa Arheha, August and Pubble Sugunsa, dinner be a Lauren Gaeilge. Neil me Burhafa, better Cordia of a Kurmak. Ni Curran Pubble and Verla is a cud mienta and word charms. It's cud the Pubble of Verla may foster. So, Tegum Shin. Ac na forisi a leg na infrastructure or fwada ta toga aginia mar fubble Gaeilge and earherbal farste gahariha. Prasen fubble is la, radio farste, agus radio falche, and culturlan and van skull. Heg that gold frigen list the more fwada is togri Gaeilge and cusper of aginio and kidla and us and Gaeilge yanu and a hangi famuel. Mar is comelon van Shimbla has a win the nation Gaeilge. Mona will fame leishin changi and send ni one eating you so just must rare their bird agus Gaeilge, rahitin the bird. Aka wine go well fame leishin changi. A radio falche is she in Gaeilge. And Fihe Togrella or Canter Nawal is she in Gaeilge. So Shannon and Pobble needs like no amach, dinner be will Gaeilge send Pobble Sogumsa. Agus own Fechen said is yes na maun in Shin. The red marata pobble tragish a guide in East Lloyd's Agus Nis Mutan Hurra Emertagi bubble more fubble guide to Trechela. Agus a sample anwa a kneecap. Meg a Lord Dina Ogo in Shaw as Shagahan Herala. A vase kid wingate Caint, grass a bubble canna, eadrainn, Agus kneecap. Richard and Shawnee have here. Oh, Tamara Agus. A veckan to go will roll ag na maun, a diana. A crochu on war fobble Gaeilge sin hua agus has no ha nechtú sin bib de beidir. Well, Neil is talking about Fajer Lords for an urgent Parliament so yeah, oh hui a verin yeah. Ta na institute fad one and shaw. Ta cudge war cooked and shaw cudge war sock one and shaw. Ta turskar bag. I mean a verin yeah. Ta she bag. August then a card a horse than BBK. Ta she is in a January Iraq the war. Ako hiv. Maar had een kistje kreelt erachter de Gaeilge agus daar. Het is niet like mij. Ach, weer je ta RT multinac ta. Niet tawig de race is toch een agus beter go mission in each group met mij hard. Beter go Twitter a harlehus. Cud word double tarlins. Beter de pod kreelt a harlehus. Beter valach ruddy nak vacuum with jigtar. Ta AI go emerge turner her all war. Agus a race stella by a wad nice mo commas ag an grag and August group of bug dini
a bheith gimmert tionathair mhór ar an phobal Gaelach an san Arab. Ach sínam gur an difar atá an óhuaid, difar atá an ias, tá dúlgus rachtuil ar institute in sa stad seo a bheith codú leis an Gaeilge. Instituisgart níl fach. Níl fach. Tá sé brathar deathil agus in ammaní níl mór an de sin an. Forci chéra, tá tú tá sé lug feciad. Tá tú pléile sin arna se éidir ís uim agus an ocul ochlóte le cuidhá blianta ag an tráise. Céirte ecin tú amachrút. Mar dearf mé éide cos lefan macúl chud áir ag bhéil. Well, chéirú teleráidig tú gur muid tíocht a górbacht ar roioine fíor chumasacha, agus listal men seist me réiteach gan chain seo, an níon nóchtán agus iris náisiúnta Gaeilge a háinán a has mis léh na Gaeilge na 1958. Agus is list a háirh, agus ní lámar na réidir seo. Ach dimidir ní fógra báistá méonna seo, híidir an hánig seall hánig rúda cínteile in na náid. Ní hinnar agur tepa bhíontab. Ach sínam go nó sin sé sin ceist rúne, mar credim se go bhfuil muid i lár nó beidir a teanna le deile na ré orga go na meán Gaeilge. Beidir nach mé rudaí go má machchanseas a bhí siad agus tá siad inis. Dúna mu dearmad mar ar an dalin cíine mar a tailistáil te caint réile. Sna héadrod. An dárod na sím go gahamid a bhú an héin ag an nám cinúm nach seo. Na ní an muíocht a thugus an réan úseo a chuine. Tá rud ar fad bunaí ar scéalaocht, agus ar chumastíine cumarsáidíonna le chéile ar bhealach tá mealtach. Agus sin bua a bhí ag an Gaeil agus ag Gaelteach ó hú sama. Tá muíocht an táhachtach a saige gon chuide smú tá an sporán. Agus oranne atá sé an tálaocht a bhegain agus an misneach a bhegain. Bedan bhfuidir ru tamadíon inis, nó éisteach sé tamlínis nó ru tamadíon inis a léamh. Agus a bheith criticúil faoi. Tá canál imlí arm go pointe ná gúil go leorganrod ar a Dr. Taide inis. Canál cosú le ceisteach ar a gasúr ar bhain at mil seán eile. Mar gaiirí ní le freag roáin ar a gesin ag an gasúr. Buá. Níl sé chumas a gasúr rá bhfuil mai bhín mil seán eile agamsa mé cean fácaí go ráid. Nó úil se go agam a láinte. Sin cheiste mé ar a hechante teach chuid mena sína. Céir dé dóhan a gás na meán Gaeilge san demlíonna tá amachrún. Úil muid teanna leis inis, úil dóhan nuachtáin agan, úil dóhan stáisiún radio agus telefíse agus Steve Gréáin agus nascan í sosiálta agan. Beidir go bhfuil beidir nach níle sama, meach na freigan na geisteanna se agam ní mo hín seo bhain, bhain an áit cín teile. Ach séir tá mar an a go dogan an taimhrénú seo tar bun ag go misisiún, darlum. Tugann sé dúil an runne an pobl na seirbhíse seo nemas a bheith freistal faoi láthir. Smaoinú a bhealaí eile. Na bíoch muid gera má tá exúideach le ag an gríaltóir béirle, sa réocht daontaíon go gríaltóir brehanais na réitin bheag go binne chas a bhaine, nó má tá an stáisiún radio seo agus an stáisiún telefíse seo dealaí ó chéile, nó nóchtán nó an telefís nóchta seo ar líne. A bhfuil múla nó cín teán, mar má tá galamdíh gur daine tá sa siomra seo is túis go thug san níos leis seachas na daine a bé a cuairmíonna go airigad peibli. Agus sin go ditin se oranne leis a geisin i dagart, a bheith criticúil fin sa láthir tagan fi láthir. Tá láthir gá maireach mó bhá tá mé cinnte nach greitetí, a méid Gaeilge ar a radio ar a telefís agus na meán sean nach bhacha sé díomh. Ní hinnar a gúil se go má. Agus sé dúla na tarúne tá ganasta rudí se agus tráchtarcht faoine rudí se, tá sé sin go má, níl sé sin chuhéintach sin, agus túra me sumpla agus beidir gúil sé égóraach túra me. Chluisin go leor ar na seirbhísí nuachta éagsúil a tagain, ar na stáit oris bídís san Gaeltacht nó ganas na teanga go náisiúnta agus ramíú. Achas begach leis tú trácht bhfuil hep ar bhfuil an peilis san Gaeltacht seachtar Gaeilgeúil chur an páircinn teachtain seo caiite. Tá muid criticúil ar de forris bhfuil muid ebersach fúb, ach tá muid tharbheith trócrach le héin go minic. Agus meam uirantí go bhfuil agad lochan í nuachta, in jomrach go ddíri ar scéalta tá an siimplí, dúirt Polytoid X, gur wahanrad ag ar a Jonesas tu ag Polytoid ó 40X go agras Y. Agus cháin Polytoid A sin mar nar an Jonesas a tugu nó cadíomh nó dúltíomh chamórs bhí an bhí sé taine gocht. Agus an dárad agus beidir ben dearnacha, pointe anspáin spéisiúil sa bhí seán nach chu seán taig le chéile go mar chuid gon cheúra se. Siad an daoine táhachttaí darlumsa go háchaí na dograí se ar fád na daoine nach deagan ag crunithe mar se. Tá muid ar fad
tá sa siomar seo iontach a freagar ceistneoirí agus a lar tuairimí agus chuisteach freagarí chuirlacháin agus tá sé sin fad iontach. Ach tá diftíocht mhór idir na daine i déir go bhfuil teanga sé acab agus na daine tá gá labhairt go léúil. Sé an dúmhlan ghunne ceanirí nó rudaí seo. A dúirimí sin áil go fíneach seachas rá ar bhhail et mil seán eile. Áil amach ceir go dtíircha tá go má faoin stáisiún radio, nó faoin Sibh Gréasáin, nó faoin servís nuachta. Bí se sa bapar áitiúr, nó ag an radio trachtal drám nach bhfuilinn seo. Agus siniad darlamsa tá táhachtach. Agus é déidir fádagus tín bainte beag leis nábhar tá me go rán éonchas. Cecht bag staide, ní teanad a siar sa staid. Tá sé bhíoch an díirich ó bhí báirt gá astruchtúrú ar RT, mar gur darnú éagóid olmhór ar duine bhí na caiirlachaid. Agus an fear a chuú na caiir sin, agus é láirt le coistedála, drám nach féidir a an bhréiginseach dób. Dúirte agus dáda se go misneúil, go rá eastamh mór amháin sa máirt nó cheapí se nó struchtúíthe bhí tucaí ró, sé sin na ra aon duine ar máirt sin a rá tuiscin déigean na aice ar híal na Gaeilge na ar an Gaeilge. Agus dheáil se go se go an chuir an na cheart. Nó níl na fochta agam, tá sé agam ní go rá mar a méla bhí siad. Bhí sé le tuiscin go se rá mar ábhar práine go ben fáta smú an gad bhaidir an scórdach bhí leis ná an aspa Gaeilge go se ar a máirt. Go bhiscom, ní sé héin, ná aon duine le sa slóra casta cena sin a chuid an tíine ar bhhair stáit. Héis táda íonna faoi sin ó chin go dtíine. Sé nu tamarrána ná beoch muid a fannacht le daine mar sin le hiocht a dártheilir mar ní thuca. Is fún héine tá sé crothí ag na heagra tá timppla bhhair din se hána, gur féidir é seo dhéanana, gur féidir an múnla i bhrise múnla nua airú, agus béidir go dugan an taimhrénú seo tá dionta agus fógraigh comisiún má. Níháin ar dúir mí lárug a nachta ar na hinstitúí tá againn, agus tá sé ionintach gon chuid is smú. Ach béidir gúil bailach nó ar fear lei seo dhéanana. Féchar na Harry tá tarlú san inslicht siúrga le 3 bliana, le 3 seachtaí nuas. Sin á cheartna bheith brenn, seachas bheith bra mar deirim ar roioine atá stálaí agus nuair a thuchas an taide cumarsáide ag mharas mar a thuchas a se go ceann de lá. Bheith coppla ceisteamde agus bé sé sin cheangan na ceannas túisce ceim fá nach bhfuil duine ar a mórt stáitse atá go le líana na bearna sin. Sin mhuiim. Táráte. Sorry, ní freagrú dí cheiste. Hebríad faoin air stáit agus hebríad faoi bhhar RTA. Go éis sé ríiste do bhúnla. Mariaal tá se íonanta chuúta rud a cinn chamasrá, ba ceircamach múnla nuáin. A ceir de bheith, ceir fuaine tá geistead lei sin, ceir de bheith an múnla nú, ceir de chuim siúte, mestu. Well, Caf go rud a cinn, ní mar ránis, ní mar rá go gatú PhD húirtaine. Ceir na lochtaí a bhhaile a leis le múnla. Dermuid cefed idir seoid nuachta tá siú slíhhaireachtal nó slíhhaireachtal a tí Gaeilge tá ar an Ileán se bhí láid. Dermuid chead a scóid. No, há níos mó. Idir seoid. Idir gomach níos mó. méid có scríb. Se a nócréile. No, Ba scríb sinna compráid leis. No, sé tam se táginn figúr, pe figúr hé sé scóid mar sin. Nach gaid se bhfuil bealacha cinint níos éfachtaí lena go talinn sin ar fad a chun leasa an phobal. Ní bhhaine pobal na Gaeilge ach an phobal a goiteine. Seachas iad bheith gabhar go gá scór fostóid. Nach beit sé níos ééis go mehall amháin íana, agus cad ag chuile iris agus chuile ardán follasí agatúireachta a héana bhéige nó bhaice, agus cad ag na hiirisí seo bheith gabhar rá sin, nó rá seo, agus a bheith málartú post. Níl mar gáhla se agus mar den mar gaping mar aige an beidir go min gáhla. Ach sé mar anna míall gúil de for se fásta go héanaach a ré analógach nach bhfuil éonhheach cos lei síl a tá máachróin. Béidir go bailach níos fearr na íana agus le targiúlach níos fearr bhaint íle agamach tá mar nábíoch muid rá cathe muid méid airigid breise áige híon dó trí Go tú caiint fao cinál AP go Gaeilge. Béidir gúil. ITN, says. Béidir gúil. Níl sé tá mar anna cén leascúine bheith chuir elastoplast ar fiche agras is súil go stoppa se nil. Agus ní stoppa, béidir go stoppa se bheith complementada. Tá mar smuoinigí bhfuil bailach í nua, níl mar a chéile muid le da an bhéla, tá méid an crohéine réús. So a béidir nach an réiteach céine a tá ar gás is atá ar híal an bhéla, agus béidir go mín de breanú ar híal an bhéla in marcha maidir le struchtúr agus foris.
seachas a brean war an héin. Farad, mae gyda deich caint hwrt gyn dramat a geistach chma, ach beidir go sgwpwy gan och mae timpel yn mawrd a tasi le o'n fwy, as trog ich an demlin, onrud a henioch let godorloch, a mygon focal, onrud a smw a bwala. Service New York de fihe cahar shacht. I mean, tam a yuri the blianti carrigan ag well New York dog in a reef na ihe. Just, you know. Kind of what you melted ag rudder the product test is some sin rudder swinium icing chacht. Da meo icing chacht vagon august gejirak de gru aku ave ag cur ustatu or filed in a service in mind Gaeilge. Fauna ihe fein te brasa the fihe cahar shacht. Chantaig? Is toch kunnen we soundtoch veel Ireland rifing lekkelijk negorham a town o hef. Mwyn het idir selen creator agus nog dan lin en op een rot bewail doorters bewailum gillian fi. Maar mawrwch yn yr eist cefyd mwyn hi ond twyrch pwnca i symlean? Fein tours chieked choch mile en ik na bliene agus an de caint dern gobogos kion 80 miljoen o marsin das na man crealte Níl má chásah Beidir go fiú mar sin héin an chodar snach do lua éis. 3,300,000 go bhfuiris pwcaí. Níl fí Brian Beagani. Scuidir gefið tá córa á le nach méid. Níos lúla sin, níos lúla sin. Níos lúla sin, right. Brian Beagani níos cosramar na milseán sin go léir hall dá. Okay. Níamh, cid a hainach le techa? Rárad practicúil. Stoling go bhid go húntaach an slígin an comisiúna meán fís agus fuim bautaí muoinethe de ábhar agus ábhar físe agus ábhar fuime. Ach jeaslam gníon faoi le héad de rud de fostíocht as Gaeilge go meach cólachtaí léirichan taobh mod an Gaeltacht go bhhéta dís chuiristeach bouta le agus go bhhéta dís den éagna chuirteach sa chólacht agus go meach cospóirí le ortha agus go gahadíist túir scuair rud ag dearan de bliana. So just chun sampla an happy go chuirtíh caint cólacht hallanum le lia, dinin siad Ireland's Fishes Family. Hampshire a gcónaí bheith sé anarist dóibh san tacht chlán le Gaeilge agus go bhhéta dís a bheith páirteach sa chlár agus an bacatha ná níl éine fostathe sa chólacht le Gaeilge agus dá gurmíist rud éigeanach muoinú de hais éigeanach bun an slícían is hamidá dhéanamh de chuirsaí ábhar agus go bhhéad faoi níos mó ábhar a hangach a bheith a gut ag déidir rud an rud eile anna hapaig iliúnt tá stáilt agus cuasaí a há díidethe na rudaí a tá stáilt, cuasa séhí do chuirsaí radio, cuasa séhí bhaithe le cuasaí iiriseoireachta agus cuasaí níl a bóhannacha ann agus níl se díidethe gceartha annachid ann a pléile cuasaí teoiric agus a pléile caitú is rud practicúla agus caitú deis aráilt an rud practicúla dhéanamh. Fóraic. Gaid sí mo chud línte. Foras ceart eilúna amach caiideán má iiriseoireachta agus caiideán má Gaeilge ag an lún atá tíocht an cín. Mar sin a gúnas táhacht í lúna ach seanóirí. Níl sé sin agan, tá instituisiúí a díla le cuasaí go chinálse. Ach sé chud ceiste aon agan bhín sa garcú daine. Agus chud tú ceist céhéad gon céad an tháinig cén céad an go hiráidí a tháinig fid a bhráid dé tá osú máireach. Ní bhí tú freagan níos airde na cúdeag fan gé. Mar sin tá túra ché go bhfuil institúí éidir chuis agus for sé agsúlachta a chur cuasaí fáil agus níhinn le aon lochta na for sé é. Ach le tunscoil bhfuil nerid fás mar a dúpaid techaéir agus nerid agsúlachtáin is go an foras láidir tréála a chuireach fostaí fáil a mar skillannaí practicúla agus túir. Sin eachla sem mána daine bhín sa pléidir nó se. Tá má, fá mu duine ag inine Cafa búte bra freis agus ganmuid ach ag túsan éireachtas me chéint goil neart le ráig chalachine. Tá méhann sinnéan agus microfón aice má tá ceiste gceanna gon fáineal. Nó tuairim, nó go divan. Nó órán. Tá páraí ar óránach. Agus rít mochan si búte péin an aine éitas nach chuidir na ceise péin. Is mise Antonú Donnelly as macha média agus mar Harlíonn sé. Jana Virginia an could smó dar good bre fridge and kish to create the Gaeilge o hui
agus chuid den obair a dhéanaan muid na cursa mísa gach bliain arachtail don ceiste creaalteach do chuí do rií uaire tá teachtasteach san airneal agus le trí bliana an nuas tá cúgur déag curtha fríd agus bíon blian éice acu ag na daoine óga bíon siad blian le cólaach de áirithe agus mí omlan tréna le gach blian acu agus sílan go le géirí go hanmhaid leis an scéim sin skillan na practicúla thuirt do na daoine óga. Ach tá ceist cinnal dálaba agam. Tá cursaí sa Palestína chuiriste thorm go mór le bliana nuas agus tá méid arc ar an dáid bhfuil na main go generalta ar fud an dóin ag arcar seo. Agus ag arcar na daoine ar lá na paparí móra in New York Times or Washington Post go bí. Agus ag smuoinú ar airneal na Gaeilge. Agus tá go sílan muid le gur ghfuil muid le radacach agus neis blach agus go digan muid stair na tíra seo. Ach a bhéirinne mar a bhín phobal teanga, tá muid ag brath ar airgid réaltais le conne le gol. Agus le airgid réaltais tá Commission na Man agus tá critéir lug amach ag Commission na Man agus tá an ciste creaalteach de Gaeilge ag irí ábhar de chinnal faoi leith. Agus tá na fórais réaltais seo tá na daoine bhfuil an targad acu ag múnlú an ábhar atá dhéanamh nó an bhfuil sin me ceist. Tá lábh mélehád ag chalach net me heaphantaine atá féile idirisiúireach na Gaeilge. Níl samach túir mé ggéanana a ggéir sin? Bhí bis mháil gona chiiste creaalteach do Gaeilge. Agus mar tá a go go má, agus mar tá chuirnistóid ní hen ciiste ach an creaaltóid aránlíns an tábhar sa sin tean léirethid de le hétí héin ag creaaltóid ar se seo ábhar amach túsáasta comisiúnú, agus an sin má déan an creaaltóid gombeach tean an tagra sin go dtí an ciiste creaaltóideachta. Agus ag giste creaalteachta tá anna dtíonna creaaltóirí, bhí me sem mar cheannaúp, agus an sin ar déile measa bh mar creaaltóir tá anna dtí neamhsplacha ar freisin. Mar sin ní chuoinechlam agus sé íirní, ní chuoinech muíomh gur tháinig tugra faoi bhráid an chiiste sin. Ar bhain le políocht bítí náisiúnta nó idir náisiúnta, gur dúiltíúide, tú beidir go níol tofiide mar nar sí go má. Sin rud ar fád eile. Ní Sin beidir nach nearna mé an punte mar ceartach BBC a dhéanaan na cinithe agus RTí chumáid is airgid stáit atá gceist an sin chumáid, so tá na muoinethirí a leige tá gceist an sin Commission na Man, RTí, BBC. Tá nelas agman bhfuil cinseacht lom ag tarlú ach an bhfuil féin cinseacht a dhéanamh ógin. Sin an ceiste tugam. Fé mar háráte go sa éon rud a ginimiid go bhfuil muoinú fechtagain ina le. Feintún taidigad ach an son fágtarta chun an tógra dhéanamh leis an ggólacht agus bheimist anna chuirmach ó hebh a bheith neamhspleách agus a bheith pléile a dí tha sé lecha síos in san teorlínta hagann, so ní bhraham gamach, ní bheith aglar míala sin. Camera, ní he meid an BBC ag glóir New York fan Palestine, ní he meid RT, ní he meid mór chuid na má commerceide. Agus mór chuid daoine bhfuil aithne aga marthú, ní hen siad ag na main traditionta ag glóir ggólas fan Palestine. Goiste ar Twitter agus tíbhtí de trí hecins bes agad nachhfuil na mór main traditionta in an nó sásta bheith ag tuairiscí ar scialí áirithe. Agus sin martá sé agus nuair bhí mé géisteach leis an méidir dúirí ribh just rí sé le mór chuid na Gaeilge, fein muid chuid word ar nuacht ar Twitter, fein muid chuid word ar Durhamí ar Twitter, fein muid chuid word níl dunar bí agin ag glóirt go dé mar a dig le Gaeilge plé le seo is mar a dúirt an té dúirt agus beidir gur padra géanana dúirte is dofar digitach atá an sin, is cinneal digital jungle. Agus ghlachamid leis agus caiimid debrúistí an sin agus ghlachan a réaltas leis agus tá sé ag sodar an Facebook agus Meta agus Twitter agus a géirí airgad a thuirtlóh agus tá sé deannaigh dothar dar síl
agus tá sé ag marú na main tradition, agus tá sé ag marú na nuachta an Gaeilge, agus tá sé ag marú na nuachta an nation agus ar so sin nach bhfuil a jiglan a aimsú atá mai le riaroirín mar Gaeilge ach a bhain mar hapla sean tag le ceart a thuirtdóibh i coppla tuaisce agah an sin ó Guinea a bhí in sa Palestine in Gaza agus there sin go sin táhachtach ach mar bhfuil dá mar an beargar eistrachan a bhí an ach tá sé táhachtach daoine firsthán foinsí a ail agus fiú mas gai ar a eistrí ar le tá tú ag fáil le ar gas ó Guinea atá an sin ach sin aontaim le ach sin gur céis a bhhaid níos leithna agus dtíar an Palestine Dé mar a phléim leis na main social mar Dinner beef we one fee who blian at the east. You know, sin not a win she cudge word a cudge olish or TikTok agus or Instagram agus or ella agus ella. So, you know. Anton tam pointe simul ach me gar deis gest agus ríist far nach féidirlinn a gail go down in chollescéalach. Leis mé am time me gar deis caint go hopla den ella. Anna Constantia ego ag leir durbhán persanta. Trí rud a bhhailm sa rá ein tíim go thomláin le ón marall ar an televís fithe ceathrú a chluig. Is cuoine món beidir 2008 ag leabhar sig an díospóireacht ag an raptas fís páirteach agus luatú an uair sinne sé bliain ó hin is níl sé tála ó hin agus is astan búr é sin. Nuair a chéan tú go bhfuil scéala ag an briste má chluisin tú an radio é nó chéan tú ar Twitter é. Is minnig nach fér le alle drone man Gaeilge, maar ag an der 16 mar hampla ní bheith feic an. Níl da achfan beidir ag na man Gaeilge sin héanamh agus esan of múra sin darlumsa. An tarna esan of bhíimse ná clúdach idirnáisiúnta. Ach ag am deis an na man Gaeilge chomá mar aber na man vír an éir an táisi de brahan a bhúr don clúdach idirnáisiúnta irisóirí America agus asasna tá lonhut na tíirsan. News at one in bhí agalbhacha le irisóir telegraph a bhí in Israel. Agus tá luach a buint leis na man Gaeilge líos ná féidir leis na man Gaeilge bheith brethir le héadí sin. Ach conas is féidirling teach timpplair sin. Tá pratbeuga go man sa le Curiel International beidir count na hirisí is fearlam sa iris sa rank. Astrí an ailt ó nuachtáin agus ó áisíní fí nuachta fudadáin isteach sa bhraincis agus ní raibh an irid astrathóirí a going sa Gaeilge riamh agus atá an is agus tá siad a playlist bith leh beidir cuid den nám agus ráileochas dóilm bheith bórseáil trís na nuachtáin sna an tasórpa fiúháin agus drú cuid an soft sa Gaeilge. Ach gan dát caafar muoinú gáit mar dersibh agus is stopion go gahamíad a bheith muoineh ar bhealaí nó chun muointe a gháilt aber tá muoinú a teachtasteach mar éal a reachtaíocht an isio hih fó gríochta da cahamíad a bheith lorug athrathe sa reachtaíocht aber an stufaáid RTí tá sé á chalóir chuid bheith ní mar éal ar iachhuil tá sé sin nán ach mar éal ar reachtaíocht cahamíad stáile mar fphobal a bheith lorug glasathe agus forálacha agus reachtaíocht nó agus beidir nádar sa scír den cheadúnas telefíse 50 cent níos gon céhéad níle figurí dianta gom 50 cent den irisóireacht scríofa Gaeilge agus rálim búr dúirmí a gháilt mar éaldar méid sin gur bhagah. Seantaigh? Bhí sé sin anna himúil agus stálam go méidir gur gúil sé saise tagart an méad bhí le rá ag páric níos lua rís fan mún den nua se mar na rudaí san go léir clúdach níos fearr chósaíidir náisiúnta is chuirh sé óntas ar réine léocht daine ort bhaon se fadón ó dúirscnis deirdis leit gur mór an nára sin nach chuléon duna ha Washington a gin den dáchan agus bhín tú díirí go bhíon nach chu lánach tú héanagus duine eile san ifig an lásan ach ní dólam go darlóid nó rudí sin gaian sais mún le tá luas an san níos lua páric agus bhag sé óntach tá raifing leis an gceist sin agus tú héana dúirt gorm le beidir AP na Gaeilge nó writers beag na Gaeilge nó rud éig mar sin
Sean téad a réon romhainn agus beidir smá leis na dramaí bagad tá gobairt na meán i meán na Gaeilge a gcuid techaí bagad héin a chuneáil an chaí ar máúb iad agus beidir nach bfuil cáil na cóibrithe bra mhóráin. Leis tú? Well, tan tíle tíocht. Tá sé go agus a máis an einachtar. Tá níl sé fácht me fao bhéh bheis céfa agus tá sé cé bhí láipósta asach a feicim go crochúin. Dálinn sé se trínaid gon cúig beidir go bhéit mit denúid ceúir a ghaid mé hasmuid bud bag meáil. Ú sé nó ceap mátá ar réon na bheine ná teile. Darchas scoil? Darchas scoil, breach. Lú páirgid sin cúpla hen na seanóirí atá sna meán fí láid. Well, stoig go sin fír níomháin sna meán agus sin tá se I gceist sa bhaidreacht fi chéile bhaidreacht leabhar gás. Agus a stoig go bhfuil feidireacht na leabhar na sin an Gaeilge a bra cúpla sean dígraseoir na ríide. Agus tá cúis bhaile sin cegur bhaithlinn go dúirthaí ar nubad a rá glún eile agus go dúirthaí sin lámh gon dramóg. Tá cúis an freitiú leis. Rábhíl sa hocht hí 1.8 milliún go diontas ó stát ag chláir na leabhar Gaeilge. Sin agriocht a thugann agad go na feidirí éagsúla. Leis an tobairtin sin an bhliain sin hit an diontas go dtí hartar 9 míle. nó faoi 1 míle agus dáirta seo hin go dtí 1.1 milliún. Fíorga gan na ríide. Ní ra éon ardú chorbe sa muisiad gon bhliain se thugann. Nis, dá gurach muinte sin na ggóhéigs, aber a chóirla alín, fuair an chóirla alín 8 milliún I rábhíl sa hocht. Fuair ar 7 milliún sílam a bhliain níos sin nó hitte túna san actamécht. An bbliana sin ghfuil 4 milliún acab, agus an bhliain se thugann ba 4 milliún acab. Fiúhhairtí í fuair siad ardú sa muisiad. Nis dámeach ardú ar an level sin ag feidirí Gaeilge bheith 10.1 milliún in bbliana. In áit tá 1.1 milliún. Is a régan ard féidirlín chuan géimecht ar gcuise. An obertágan a chuirtear lámh go chéalún eile. Mar níl an gró á, níl na tíh feidireacht a sách láidir. Agus níor mór an ríide brúchar bhuiiltas leis an ómáint amach. Agus ar nó ní thiúthar an targad sin a ghain, mar níl an brú an. Ní eilín siad go gaiite a dhéanana. Tá bhí an taire státin seán neamh, agus ní léon deacúir teige sin hiochttar an láthir, agus molla dhéana, agus caint bhultacha dhéana fóin, agus na bríomhar bána, ach ceann ha sin in. Sean targad táhain. Agus in a ríide má tá sibse géire go méid feidireacht na Gaeilge go géal lún eile. Ní bhór sin, ní bhór bheith neamhháil faoi sin nar hagann sé táchan. Agus í bhór cuioinúir sin I gan cúpla seachtain. Gur mágaí. Bhíann sé ceistear as an céad sa 10 milliún a fuair an cóirla alíana, cé méid a chahann siad ar ábhar Gaeilge nó ar ócáidí Gaeilge. Níiad na figurachar sin, ach ní dólan go sin na gceist, mar I géidir síos tá sé go bhulgas ar bheith sin íana. Ó dhéanú ha ma cuioineh le jaasla mála amach, cé méid a chahann siad. Well, bheith a bhád is lú agad áleine ón go lelín mar bheith álein go éon seile. Sean, tá trúr an seo bhíonn sa léile se bhacail scrífa. Mas féidir am pointéanna mar bhí sé scrífa síos agu cebar bí, so Alan Eslamont ag fáil an gradam an seo an 8 agus mai agus crosnúid mar bhí sé neamhhalamh ina cainúid, bhí sé neamhhalamh ina bhhaú fásta rud a hatindal, mar seo rud a dúirt sé ag coiste dála. Is siad ranna airgeadís an stach a múnlíon mion an stach. Darlum go ratní siad ar an Gaeilge mar non-essential language. Tá sí úsadeach den stat mar teangaí ornadeach ach neamh riachtanach don gra a héal. Agus sin gur I mug an focail sin agad an sin tá sin fear nach an rannog. Tá sé fear nach an rannog den tail. Ins na fihi sé condé agus ní earlia tá sé ó thuig go fáil mar is cúis ciblinse tá sa Gaeilge. Ach ins na fihi sé condé. Is sé an rud a dúirt muidin leis an cóirla alainn ó hála gur luí túiad ní déag nó ha hacht mé farste dúirt mu leis an cóirla alainne. Dúir leis an plamas agus na pínethe. Dúir le plamas agus pínethe.
agus sin deharla an sin Kermid Brew Group ar bon as sin ar báil hannig an drám jarag agus a bhéine tá drám jarag a dhí ó jas le brú a chur na polytry. Mar go dtí go darlathe sin go dtí an arcan siadar an Gaeilge mar cheang í bheo se has mar ornid béisiigh tuairt an méid le muid a ceol ciúin agus sin. Yeah. Jimmer Tashiv, smash clean ní bhéan as caint táthar ar an turn le RTE a haéis cantar 1% an seo. Ciad rud taheabhar le agam ach international bhí ar ag níhann sin modulars na cuasaí trí level is smach léinn commerceáide me sin gáileh agus cé go an cuasa Harbh mai hecha mé bháil níos mó is léir an iscrú mé gobar instamán go bhfuil as na bharithe instamán Gaeilge agus nachhfuil na cuasaí trí level ag freastal or who should sampla rudí eggs le tá go airiseacht is léir go aspa níos an cé go bhéh lua ach tá aspa scialtaí breisiú ag teachtas arnal na Gaeilge tá muidir brach go mór na scialt na Harrisseoirí idirnáisiúnta na Harrisseoirí Beird agus tá muidir fáile go scialta uhu sin a mé ar aspa muinethe betir ná aspa daine ag teacht freidir na scilna sin acu fusrú agus cinneal taidí anú tá aspa go sin teacht freid fiú dacha le cuasaí sport a bthga mé cinneal Modulathe cinneal agus díú ar réine eilunch modula cían dóid le de tuairisc sport a chuirda chéile nó bheith deanú trachtarachta agus riile agus bheith deanú fógraíachta ag sé go fearcií agus rialthe tá go modula lí agus drochaile chu réine rudí tar fáil ins na cuasaí Béarla ach ná bhecam tar fáil fi lethir ins na cuasaí Gaeilge a go bí an dar rud bhí agus a rá fásta stoithe an dramas táchtaí nachhol sa trauma seo nuch tá muid duine le ag teachú chluúra tá Master Gaelach stoithe an sa trauma seo tá muid anca muid an héan mar réil níomháin mar Gaeilgeoirí achta sa mó na Gaeltar na Gaeilge sa sport sa cheol sa tradition ach le hafheohan na Gaeilge thuí agus has le bitir trotha 10 bliana nuas mar eall an Gaelscoil ach go príomha tá air sin Gaeilgeoirí teag teacht amach agus tá fenomena nua seán na Gaeilgeoirí Gailge a chumsa ar daine bhfuil Gaeilge acu agus tá siad lífa cabbí cuaise tá an ggóil siad ach ná bhfuil sim de léad acu an sa haltar. Agus i cheist tugam sa áibh se ná ar chóir go mé na man Gaeilge an ngáildú chéan le freastal ar himena na Gaeilgeoirí seo mar an sin go mé siad ag breanú agus ag éisteach agus ag leo chiú áhar Gaeilge agus an sin go mé muinú agus ar le fás ná a chuir go mé Virginia deanna iireachta ar bhealach na main Bhéarla a dhéalú mar hampla an RTE go mé dramaní tá play le cuasaí Béarla go mé siad ag cruthú áhar dá hanga go mé na chlártha Gaeilge go mé na leichar agus sin dá hangaí go dé bhar máil cé acu éfachtúla agus bíú ceal tá muid intar go dé tá muid inta dochasach agus is dearad é mar Gaeilgeoirí mu cinnta dochasach ar féidir an éireann a réalú agus go mé ahanana is a tíir can sin Gaeilge ach níl sin réalaach níl sé réalaach go mé ahanana daine seo ag sinne agus ag dása agus gomar CLG so go dé bhar máil cé acu is fosa agus is fearr le deanú ó hiú bhfuil táchaí na Gaeilge go generalta gur maigah. Tá muidir éis sin cabhfuil ar bhabal. Well, bhí clíanana gobarlína feag sé bhí agus thuach sí sin le héin dóchasteid nar chin tú a le héidir techt se doras. Is tólim go gaú bheith freastal thá rámar le luite go clíanana agus níta tú díireach gan bacint le drama bháin agus díireach a bheith plé le drama bháin. Caig RTE a bheith déanamh ábhar ar bhaithe leis an nachfíochna is lethne agus há an ábhar ráthangach agus há an ábhar Gaeilge na há dárad táchtach so caithe tú an dárad a dhéanamh dean chéile. Ní sem fuir me géanana aige mórta na híh sin? No. Tá me cheappa bhí coppla den eile choróideachan bhí bhíon seo agus thuas nach le antain chamá agus beidir in sin go gurí muid críoch leis marall a daine go téanna réiteach. Sib. Ba bhhailm seantaigh agus túris go bhla as tasláán bheith bhéimlíon agus iad orthe nó muoinethe ag chlór sa Gaeilge. Tá a lán droman an arthainnig slán go fada sin leis an orí sin. Agus ba bhhailm iad ar chéasú gur an céad déimlíon eile hasún go me siad níos beag ná mar tá siad an isis agus ní sin le díomhla dhéanamh ar an rud atá an isis ach go méid níos má míú áil chumar. Níor hiic mé ná raibh álacha ag tríché sa 3,000 ag na bliana
sy'n mor argyd ar y rhaint ac sy'n biog nôr hatwy gyri siarfis nôt ranwnach yr achdal agos sílim mar ról darúdar am nar sem marrán níos lúna sin an chéad lá ar hostig siad. 300,000 bhíon. So Tá sé níos 7,000 níos lúna mar bhí deir na nuacht an chuigráin 300,000 an 2009 ó mar sin. sílim go raibh níos mó a chahabh ribh sin agus tá airgad a hábháilte socha an áthégant. Agus tuigim slí de ors a réige mar nachhfuil an míú álacha óna máthe rannaí rialtas agus ní bhíon éon boga ar an scíal sin ó blion go blion. Mohím fénig go gaigh drón éigen deile tachtasteach an áid fórsa réige chun an gná sin a reachtáil ach sin ní chun dulaisteach an scíal sin. Tá fénig obair chur pára ceist níos túisce cévéad irisisiúir atá ag tuairt luach séthar sláán an éag na bliana ó héamh na hirseit chuige. Bhí hénig obair an nuacht an bhíorla a scéling agus fáim méid airgad a sin. Tá airnáil nua a tacht an tosaigh agus ní raibh sé ann beidir demlíon ó hin, beidir an air se ann 5 bliana ó hin. Beidir gur seán 5 bliana ó hin, sé sin ará go bhfuil na nuacht an bhíorla ag chur simime in san na main Gaeilge agus níos mó nuachtáin a tacht an tosaigh le colún nó lehanna Gaeilge, le lehanna Gaeilge san nuacht an romhainn, dí eco gorcaig, bhí sé an Róm ach dar glen tachtasteach i gám agus é cimar a dul. Tá daoine eile a dhéanamh ar fúna tíre. Sílim go gá dul sa tró sin mar dúirt níomh caitheadú an gáthráid go thuirt leat caitheadú muintir na Gaeilge tá Gaeilge chana féin a thuirt leat agus caitheadú dul a dro locht é léthúireacht a nua chama. Ní éon ceiste gom ach go bháin just bhhailm heasta go mé sin ará an tafad mar is cuilam go raibh glór i gom beidir le seantaigh carna blianta agus heasta go mé sin ará chun go go sé gur measa go mar ibre. Gur mí maid chrochúd. Tá duine bhna se nachleantain a dús bhile tápáric éisiúm gur bhile tlí í chiaara a bhíúchan. Gomuidin sin nachle antain agus hir an deig sin. Tá táchanna a teanalinn agus chola sé blu caintear lí íharchú mar féad lá. Well sin mé beagad a fáil tamsa i pléile sé géirteir le bag nach lechéad bliana is ná lí í chiaara. Agus déir lí chiaara, túir maid lí ar dús agus sin mína mar ribe. Déir lí chiaara gur saneolaí ar policy chréalacháin, gach politeoir, an gach pártaí, an gach tír ar dam. Creid an chuile politeoir, a chuile pártaí, a chuile hír ar dam gur saneolaí umláin ar chóirtaí chréalacháin a héin nó í héin. Má hain politeoir, an éon pártaí, amach le dínear nó pinta ó le plumera. Stéir sé gad vín sa síana, stéir sa plumera mise. Sé sin an spéisiúla, inis an fíl, níl sam táda fíl plumeracht. Geen éblin toe. Nu maid an sugur máin dhéú nó go mín gabbar an áí, Gaeilge an politeoir sin, go a haneolalas, go a hanscil, go a haí, go a hiiscintí. Ach, má deirtú gur creaaltáidú, nó idir seoid. Tásá sé nó sí láireach rá, ín mis cad mí cheart leis a radio sin, nó leis an áil sin, nó leis a galún sin, nó leis a stáisiún sin. Agus sin darlam an bachas smú a tair ghailinn cín na háarnála seo, sa tír seo, go háid i gás na Gaeilge, cléid an chola foliteoir a bhí atá nó a bhéis a gúcht. A díle leis na rudí seo, go bhfuil seice nó aige níos mú na tá aganine. Agus na réir sin leis níonna be an láilín. Go bhfuil trí sin se nachle antain. Gur mí maigad. Is dilí na pointí agus na ceistena sin le lánsanach teanna mé mígal. Is mé sé éad an bhfuil agus de couplerad ar bhile marrá ar dúspáide haring me sé fríd an scéim sin scéim a chiiste creaalteachta agus sílam gur thula me duine ag an ar aghfuil me dig jeú ré orga. Bhí napáric. Go méidir go bhfuil. Beidir, caiimara nání díam lei sin ar chorbí, tá gom gur duine óg me is dá ag táiseach amach san áneil. Ach tá mé sé ag arcar ar mar chomráí le héit de clíon an seo agus daoine eile sáile a charde. Is daoine muide lán saolaíocht agus lán dóthas agus tá mé héin tásúla gom cabbé ag dúil le síl mór fada bheith go min áneil na main.
Agus an pointe eile ar bhile mar na níos cantar tradition da Gaeilge mé, níor tógú le Gaeilge mé, dul mé hoid Gaeilge ar scoil agus ag Gaeltacht agus ar an óscoil. Ach inis tá daoine sa bhaile inis sílam cinneal ag tógáil ná chur spéis sa Gaeilge nachrú acu is dátha 10 bliain ó hin, 20 bliain ó hin. Beidir marall ar a leid an dram dearg mar tá luaite gcóin anseo. Ach an dig leis an arneol ná leis na main an dig linne mar arneol. An dig linn rud ag a chur fáil don na daoine is dátha nátá ag an bhfuil barna an le líne agus an dig linne mar ar nóia cantra lífa Gaeilge san arneol an dig linne an bharna sin na línu war mar. Gur maigh. Barra le céanna? Ó heh, bhain tú caint ó heh ábhar físe. nó bhain tú tá a déigeach de hí mar há sé os cún fethe blian ó duineach srá fálame go déirnach agus. But bheith deis san dus na héine teach le chéile agus cóibhsiú agus rud ar le a chrathú a bheith ilar dáin, a bheith, gomach grán na buint leis ná brachéine gur scoileá siad, Ní teicsa bheith á, ach nach bhfuil éonrad mícheartach an airad a bheith i dtine ábhar goghine a bhfuil síach go Gaeilge óla a gúsad na sciile ní chain. Chean taig? Heb ceist na heúna de bhfuil beidir bhfuil mún le sin an hena hen mún le bhíag páric agus eile agus daoine eile a bhanig telefís na Gaeilge, bhí cuasaí ar a bhí mún taide fé TG cehar bhí méid sin daoine dúirtlam ce chu measa bhí na cuasaí sin. Cuasaí a hosa cuasaí practicúla Is cuasaí léireáin go pointe smóhín agus taithí fracticúil. Bhaine chuoinehar nó réim tíintach a freis nó híh ceir na hiidirseideachta. Tá gála gist idirseideach go Gaeilge. Agus is minic gastar den le bhfuil máisteocht ag an nuhaice gangan dá réimse sin ach go méidir go le dára tá seachas le bhéige mar na pelle chuil chuiseháin níos leide an ceanile. Sa gáil seo can dáchas bheith meile chéile sin ar tráide. Ní sé bailile cha bí macham ach tá is léir ó bheith géisteach le daanagus má hí héin tá espa seán agus gá díile le. Tá me cheappa go méidir ní féidir eile san mantá go gan cead cainte. Agus is tíochráta máid fanúna. Mar sin cíochna bud focm scoide nar bhéis an panel ré a fé hebrícha tal ráid. Gurmat, chumla, dosach trésim leis an taig agus litúrir. Mar tá éochtjant an rudat a tóica go bhfuil déimlíon. Ó híh puintide má tá panel rá bhfuil a nummarcha mil seán ag na meán Gaeilge ní éontim líb, agus ní éontú mé líb. Sílam bhfuil dulhan cín mór fóslíidena ó híh na meán Gaeilge. Ach má tá panel rá gur cheart go na meán Gaeilge a bheith cuaibrú níos fearla chéile, éontim go thoman. Is rud atá ráiteam ó tháinig meisteach tá an doras sin oscailte. Ach ní féidir cuaibrú mar a bhfuilmuid a caint. Tá doras sin oscailte. Agus tá mis sásta TG Care sásta labhart le éí dúfaí. Agus puinte beag ólas nó ó híh tréáile agus ó hí forbert na líine tá an oberdinta ag líis níála agus fectrums go bheice se bheith sin a seo go cean cúpla blian a méid dat tío tríideag sa cuaibre idir mar chéin agus an túdras. Ní amháin ó híh léirechan bed ó híh skillné a skillné ar seachtarta. Ach cuaibre le chéile éontim libe. Fára go mar écheid sa faoin na millsein. Ní tú ggéire bheith dún an bhála a chunéire? Ní rúf me go ra deidir le réorga sé me go bhéidir bhfuil mu maiireachtáil lá réorga ach nachin le go maidir si go deo. Maidir leis na millsein ní mailam go gapachéin folatóid gur aigesan nó eiceise tá mála na millsein. Sinna pointí bhí me i garíon ar bhealach, gúil mu gimacht a súdaracht agus gúil mu gar bhfuil gan arás á tug níos múgaine agus beríach fin ráile. Se ní mailam gúil mu nachhfuil an flein freid séf se cháán a tá bunaí ar all léirgus ar bhfuil testáil
agus a tag le díra leis an íintlacht sírgo agus na fargaí cáte sé fad a táachrún nach bhfuil ag a mémuid fi an demlí. Mar sé nar cheart a bheith a gail ará tarm tiile gunne na men rud a bhí mé an riamh. Ach, siadí mo flein is plein maithí, siadad chosneos sé, is fiú an tairige a thuirt chum. Cínte agus mar dúirt ean, tá muid ar fád go as láh héile. Dá céir bí mar ardús, níl men se th cean réilín, níl me chairlach níos mú, tá me chairlach ar chóir agus éon muid bhain tairigad freisin. Ach siad mo chu tuaile mé persanta ní gá gnéintach daon robach. Bhaim go dasach muid is muoine ar bhealach nó. Tá ráilinn se go bhfuil se ná cléchtnú agus Harram chu muid beg an Harram, me an bhuichaí bes bheith feideach. Har a bheith buoch gon fanil in se le níomh lepáric le ón agus goáid seantaide agus fuair an thuirispuncaí agus as seo agrúin or Harram mud le chéile cúpla sná, bí an feitas ar a gúnaí na nach bhfuil a chuirich le go méidir gur fáin fíhééis agus golandal túis ná a réis ná ar hosatú. Ach tá méid gur méidir gur tháinig rinsmuinte as seo. A bhétí tógeall orb amachchan seo má bhíanana deisiin. Scuinnig í bhfuil táchan ar na bucáin ní réan an ráíh chu cheart chu bhíanana acha. Tá go chéine. Gur míach é bannig an fast go go lá.